Bien, vamos a probar esta Alco Atlas decorada de ferroexpreso, pero fundamentalmente el sonido es real, tomado de las Argentinas. Así que vamos a hacer una pequeña muestra. Ya está disponible en Mercado Libre para el que le guste. La verdad, una cosa de loco. Ahí apretamos el freno de emergencia. Lo que regula es tamaño, ¿no? Muy bien.